Ndimafuna unena ichi bwana. Alipo anthu ena amalankhula ngati ali ni masomphenya, maloto, koma chifukwa chakuti mwina kapena anachitako jada, anachitako bibida, zolankhulazo sizidziwika kuti kodi kumene lulowera ngati dziko ndikuti. Koma inu bwana, masomphenya amene mwatipatsa Malawi 2063 akunena mwachindunji kuti kodi dziko lino mufuna litengera pati. Ndipo inu bwana mwanena momveka bwino mu ndondomeko ija ya zaka 10 kodi dziko li mufuna kuti lifike pati. Bwana, dziko lidziwe ichi, nthawi zina munthu akamalankhula masomphenya kuti ine apa ndifuna padzakhale chakuti zimakhala zovuta kwa munthu amene alibe masomphenya kuti adziwe ndi kuvomereza kuti kodi munthuyo alankhula kuti chani. Bwana, sikoyamba akayi, chifukwa inunso tikalowa ku nkhani ya Baibulo timamva za Yosefe. Yosefe adali ni mtima ogawana ndi abale ake za masomphenya, ndiye amauza maloto amene amalota akutsogolo, koma azibale ake samamvetsa kuti kodi alankhula kuti chani, kufikira pakuti adadana naye mpaka kukamponya mdzenje. Ataona kuti kuponyedwa kwa mdzenje siugwira, adamgulitsa ku ukapolo. Alipo ena bwana, inu aufuna inu mtachoka pa mpando, ena amalankhula inu mupita kuunga ukasaka ndalama za dziko kuti ameneyu achoke pa mpando. Sududziwa kuti kaya kuti achoke pa mpando masomphenya awo anali otani. Kwacha bwana, masomphenya anu a dziko lino ndi achionekere yakuti inu mkamalankhula kwa munthu wotsatira bwino akudziwa kuti dziko lino ngakhale lukumana ndi zovuta lero, koma pomatha zaka 5, pomatha zaka 10, pomatha zaka 20, dziko lisilikhalanso chimodzimodzi ayi. Bwana, ndimafuna ndilankhule ichi kuti nthawi zina, komanso ndilankhule mu Malawi 2063 gawo limodzi limene luthandizira kusintha kwa dziko lino ndi kusintha kaganizidwe ka anthu. Kaganizidwe aka a president ndikokhala ife ngati anthu amene tiutsatira masomphenya anu tikhale nako kuvomereza. Chizungu chake tikadati tikhale positive. Kuvomereza ndi uku kuti umatero kuti inde ngakhale zovuta zili apa, tukumana ndi izi, koma chifukwa chakuti maso athu tayika patsogolo, ifeyo ulendo wathu tipita basi tikafika kumene talinga. Bwana president, nthawi zina ndibwerere ku Baibulo kwa anthu amene amawerenga mkukhulupirira Baibulo. Kusiyana kwa masomphenya, kuona masomphenya ndi kungolankhula zinthu chifukwa chakuti chigulu chikulankhula. Uja wina amene adapachikidwa pa mtanda kwa amene amakhulupirira adalankhula kuti kodi iwe mesa umati ndiwe mwana wa Mulungu, dzipulumutse wekha. Amalankhula zimene wina aliyense amalankhula, koma wina amalankhula mfundo zimene iye amazidziwa. Adavomereza kuti ine ndine munthu wochimwa, Ambuye ndikhululukireni, ndipo pomwepo adalandira chipulumutso. Bwana, ife tufuna kuti Amalawi akhale nacho chikhulupiriro pa inu kuti muli nako kuthekera bwana kotembenuza masomphenya kuti zikhale zoona zenizeni. Pachichewa pali mwambi wake amati mutu wodwala kasire adatema kadzidzi. Chimene chidachitika nkuti kadzidzi ndi kasire amapita kwa sing'anga chifukwa kuti kasire kambalame kakang'ono kamadwala mutu. Adafika kwa sing'anga adangoona kadzidzi kuti chimutu chake nchachikulu, nkunena kuti wodwala ndi uyo, nkuyamba umutema. Mmene amadzazindikira kuti kadzidzi si wodwala, it was too late, anachedwa kale. Chimene ndikutanthauza ndi ichi, nthawi zina maonekedwe amapusitsa. Zolankhula timalankhula chifukwa chakuti tiona zinthu zooneka ndi maso,
koma ife tikakhala anthu wofuna kuti timvetsetse nkuona kuti kodi mmasomphenya president wa dziko lino alankhula chiyani, ndithudi tiyenda nawo a president. Ine bwana niwafuna kutsimikizireni kunena kuti ife anthu akuno ku Malawi, anthu akuno ku Nsanje, takopeka ni masomphenya anu. Zija timanena za njanji kuno bwana, ena opanda masomphenya adapha dala njanji chifukwa choti amafuna kuti transport ya magalimoto ya malole ya matraki iyende. Mapeto ake kuno anthu aku Nsanje adavutika, komanso sada anthu akuno ku Nsanje kokha, dziko lonse la Malawi lidavutika chifukwa njanji, sitima ndi transport yochipa kwina kulikonse dziko lonse lapansi. Ndiye bwana tikuthokozeni chifukwa chokhala ndi masomphenya amenewa obwezeretsa zinthu zimene zitengere dziko la Malawi patali. Ndipo pomalisira bwana, ine ndimafuna kuthokoza amalankhula pano Dr. Stanley Khaira kuti ndalama mazipeza kale za phase 2 chifukwa ena amalankhula akuti inuyo mukangochita zinthu zimene akuti a president amene mudalandira adayambitsa. Enawo saudziwa kuti ena aja amangolankhula osachita. Adanena dzulo panayo inu mmakalankhula mmakatsegulira chipatala ku Palombe kuti kuchoka 2014 kufika mchaka cha 2020 pamene mwatenga boma bwana, panalibe china chilichonse chimene chachitika ku chipatala cha Palombe. Anenanso pano kunena kuti ndalama za phase 2 mwazipeza ndinu bwana. Ndiye ine ndimafuna kuti anthu aja olankhula aja adziwe bwana kuti inu monga mwa malonjezano anu wonena kuti mudzamalizitsa ntchito zachitukuko zimene zidayambika m'mbuyomu chifukwa ntchitozo zimakhala za boma osati za munthu. Inu bwana mwatsimikiza mtima kuti mumalizitsa ntchito ya Chilevale Transformation Trust imene ipindulire anthu kuno bwana. Mtima umenewo tithokoze bwana, pitirizani kuwachitira anthu kuno kunsi kwa Chile komanso ngakhale kumaboma ena a dziko lino la Malawi, popeza inu ndi president osati wambali imodzi koma wa dziko lonse la Malawi. Ndi mawu amenewa ndikuthokozeni bwana chifukwa cha tsiku la lero limene mmadzayendera ntchito ziwiri zikuluzikulu. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri.